Nisoenggipa sakantikon Garo 24 channel-ona rimchaksoa, na·simang ia channel-oniko salanti ong·enggipa obostarangni gimin koborangko knae ra·angna gita man·gen. Anga Sopina Marak koborangko parakatenga. Da·alni katta bichongrang. Meghalaya Assam border issue-ni bidingo golpogrikaniko dakanggen. MDS sorkari roster system-ni bidingo ma·talate on·na nanga. UPSC result-o niksenga. Opposition dilgipako songe on·na nanga. Da·o joljol chu·gimikgipa koborangko knae ra·angskana. Meghalaya Assam border issue-ni bidingo golpogrikaniko dakanggen. Assam Chief Minister Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma second phase border issue-ni gimin da·al salni bako golpogrikaniko dakanggen ine Mongolbar salo parakata. Second phase border issue-ni gimin da·al 11 bajioni Assam Guwahati Konaidora Guest House-o Meghalaya Chief Minister aro Assamni Chief Minister baksa golpogrikaniko dakangskagen ine uiatangaha. Turao AAP program-ko ong·atanggen. Arvind Kejriwalni dilenggipa Aam Aadmi Party-ko Meghalaya Garo Hills-o a·bachengatna miksongenba May jani 27 tariko Mondortila Community Hall, Tura Hawakhanao skanggipa changna tom·aniko ong·atanggen. Ia tom·aniona Aam Aadmi Party-ni National State In-charge Mr. Rajesh Sharma mongsonggipa sokgipa ong·skagen ine parakangaha. MDS sorkari roster system-ni bidingo ma·talate on·na nanga. A·doko roster system-ko ra·gatani bidingo jingjengataniko man·tokengon Khasi Student Union NPP-chi dilenggipa MDS sorkariko a·dokni manderangna roster system-ko ra·gatani bidingo name dake talate on·china gita dabianiko dakangaha. Gimik political dolrangni tom·e chanchirimanio roster system-ni bidingo sorkarini dakna miksonge mesoke on·anggipa kamrangni bidingo da·odipet a·doko songdonggipa manderangna parakata dongkujani gimin public-rangnaba miksonge dongimin kamrangko parakatpana nanga ine KSU-ni General Secretary Donar B Thapa mejasalni koboro parakataha. Roster system-ko ra·gatani bidingo songsarna kamko ka·enggipa dingtang dingtang dolni manderang aro NGO dolrangko okamenba sorkari apsan chanchirimna gita nanga aro da·odipet iani bidingo chanchirimna gita sorkari uamangko okamata dongkuja ineba ua aganangaha. Iani bidingo sorkarini committee songe dongimin Cabinet Minister Ampareen Lyngdohchi dilenggipa committee-ni recommendation-rangkoba jinmana parakatna nanga aro sorkarini proposal aro committee-ni recommendation-rangkoba jinmani nikaona ra·baenba jinmanaba an·tangtangni nangnika gita aganpana cholko on·na gita nanga ine dabianiko dakatenba a·doko songdonggipa manderangni ra·chakani gitasa sorkari ja·kuko de·na nanga ineba KSU-ni dilgipa parakataha. KSU-ni parakatani gitade 2011-ni census-o pangchake Khasi Jaintiarangni mande jelbri jelsuani lak 13 gapaha aro indake ong·engon Garorangni jelbri jelsuani lak 8-san ong·skakoa. Iani gimin Khasi Jaintiarangni jelbri jelsuani Garorangna bate lak 5 mangni gita batangskaaha inenba Khasi Jaintiarangna biap kanganiko bariatna nanga ine dabianikoba dakangaha. Batanggimin 2007 bilsioba reservation ba biapko kanganiko Khasi Jaintiarangna 50% aro Garorangna a·bachengo jedake 40%-ko jakkalbaaha apsan dake donna nanga ine dabianikoba dakangahachim ineba Thapa parakataha. UPSC result-o niksenga. Union Public Service Commission ba UPSC Civil Service Examination 2022 final result-rangko mejasalo parakataha. Ia Civil Service Exam 2022 bilsini final result-ko parakatanio Assam a·dokni Mayur Hazarika bongagipa biap ba fifth rank position-ko man·e pass ka·angaha. Hazarika Tezpur Don Bosco High School-o poraianggipa chatro saksa ong·a ineba koborna parakataha. 2023 UPSC Civil Service Exam result-ko parakatanio me·chikrang top 1-oni top 3-ona biapko man·e pass ka·angskaaha. Ishita Kishore skanggipa position ba first rank position-ko man·e pass ka·angaha. Meghalaya a·dokni Swapnil Bhattacharya All India 344 rank-ko man·e pass ka·angskaaha. Ua Shillong songjinmao atchigipa saksa ong·a. Ua Saint Edmund's Higher Secondary School-o class 10-ko pass ka·angaha aro Shillong Army Public School-o class 12-ko pass ka·angskaaha. Indake ua Kirori Mal College, Delhi University-o Physics-o graduation ong·skaaha aro ua UPSC Civil Service Exam 2022 final result-ko mejasalo parakaton 344 rank-ko man·e pass ka·angaha ine koboro uiataha. Assam a·dokni sakdok, Manipuroni sakbri, Sikkim saksa, Nagaland sakbri, Meghalaya saksa, Arunachal Pradesh sakgittam ia gimik state-rangoniko changope North East gimikko sak 19 UPSC 2023 result-o chu·sokgipa ong·aha ine koboro parakangaha. 2023 UPSC result-o pass ka·giparang General-o 345, EWS-o 99, OBC-o 263, SC-o 154, ST-o 72, ia gimikko chandime gimik sak 933 candidates-rang 2023 UPSC result-o pass ka·angaha. Opposition dilgipako songe on·na nanga. A·doko solkariko rikani da·o jagni adamang ong·angpiloba opposition dilgipako seoke on·kujaengani gimin Meghalaya Trinamool Congress uamangni suk ong·gijaniko parakattokaha. Opposition leader ba State Security Commission-ni member saksa ong·paa aro a·doko solkariko chalaia da·o jagni adamang ong·angpilengaha, indake ong·genchimoba speaker da·alonaba opposition leader-ko songe on·kujaenga ine TMC Vice President George P Lyngdoh mijalsalni koboro parakataha. Opposition-ni dilgipa executive kamrango dongpana nanga, Assembly-o legislative-ni kamrangna agreba dingtang dingtang committee-rangoba bak dongpagipa ong·a aro unbaksanaba legislative aro executive-ni kamrango opposition dilgipako nangchongmota ine da·alonaba solkari ma·sikujaenga ineba Lyngdoh aganangaha. A·doko bobil dolrangni nadobapilna am·enggipani koborrangko man·genchimoba iani bidingo a·dok solkari niam ainrangko ja·rike gital ja·ku de·anirangba dongja ineba Lyngdoh matnangangaha. Batanggimin bilsi 5-ni gisepo a·doko solkari obostarangko jako ra·e kamrangko ka·anio niam ainrangko namen ja·rikjaha aro obostarangko jako ra·na bilsokjaenga gita solkariko rikaha ineba ua aganangaha. Indake ong·genchimode aro iarangna solkari gisikko nangjagenchimode mikkangchi a·doko bobil dolrangsa sason ka·angskagen ineba ua agandapaha. Da·alni koborrang ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela, na·simang namnikgenchimode channel-ko subscribe ka·e donangpabo.